Eri velkominn á skóðardaginn mikla hérna í Freshbakkakoti. Við skulum athuga hvort við finnum ekki hærri tré en í reiknum út á Kirkjubæjarklaustri. Og við nú, hér eru við greinitré sem komu í, voru gróðsettir í 10 árum og ég gerir ráð fyrir að þau verði tilbúin eftir svona 30 ár. Verðu svo vel? Kannski bara Já, það er ekki